mais 2 pontos de habilidade. Consegui aqui já nível 3, então não vai ficar nenhum cofre que eu não abra. Agora eu tenho que ver o que é que eu preciso melhorar. Combate, balista. Segue de conflito quando a questão de eliminar ameaças, poucas coisas. Social, físico, né? Posso melhorar meu físico. Volta, no espaço, o recurso mais importante é o oxigênio. Manda aumentada obtida por meio de exercício físico. Aumentar, né? Aumentar a capacidade aqui. Coração. Aumenta a sua vida máxima. Acho que vou aumentar o de correr aqui, né? Beleza. Agora vejamos onde eu estou. Tá. Faltou eu abrir esse cofre aqui, né? Agora eu já posso... Ah, não, esse cofre requer a chave. Agora eu fiquei curioso para saber onde tá a chave. Onde tá a chave desse cofre? Tem que achar o corpo do cara. Deixa eu ver o lugar onde é que ele foi aqui, ver se eu acho aqui onde é que ele foi pra achar o corpo dele. Eu tenho uma unidade ativada que a Eclipse estava querendo salvar. Se tiver como pagar em dinheiro vivo, pode fechar o negócio. O seu trabalho no pendrive, filha? Vamos ver qual que você pode levar aqui. É, pode ser esse. Ele já abre, a hora que você conecta, ele já abre direto no... Já abre. Cadê seu trabalho? Tá no campus. No seu? No seu de educação. Não é Canvas, é Canva. Ai, qual que é a sua, Gabriela? Você quer baixar ele como o quê? PDF? Ele é uma apresentação. Ele pode ser. Vamos tentar PowerPoint então. Mas lá você pergunta, é só por causa dela não aceitar. Foi vídeo mesmo. Mas vídeo você tem que ficar pausando. PDF não tem animação. PowerPoint pode ser que tenha as animações. Vamos baixar para ver. As animações não serão reproduzidas para exportar nesse formato. Ah, tá vendo? Ah, tem que ser vídeo. Pode ser vídeo mesmo. As animações só vai no vídeo. Tem problema nesse vídeo, não? Você vai pausando, né? É. Só a entradinha que eu deixo rolar sozinho, entendeu? Meu filho, não apoia em cima da mesa, no meio da mesa, não. Você vai selar a mesa. Entendeu? Aqui, ó, não tem ferro aqui. O ferro é lá no meio. Você apoia nessa ponta aqui, você tá forçando ela para baixo. Né? Aí você vai fundar a mesa aqui. Por segurança, filha, baixa um PDF aqui também, tá? Vou baixar um PDF também. Mesmo que não tenha animação, mas só por segurança. Tá bom? Fugir da prisão, e agora? Beesword. Pois é. Aí você começa 1000 canal. Não, pode falar que é o mesmo, só que com nomes diferentes. Mas eu vou gravar, moça. Eu vou gravar, é por conta que eu tava lá de volta. Olha a lua! A lua tá minguante. Eu queria ter um Samsung top, aquele que dá assim. Ou um telescópio.
Aqui, filho, ó. O robozinho que eu tô fazendo aqui, ó. Hoje eu fiz esse motorzinho funcionar. Fiz esse LEDzinho acender. Aqui você faz esse motor funcionar e aí ele gira essas rodas. Só que aí tem esse sensor aqui, ó. Que você monta e você põe esse sensor, aí você faz uma linha, o carrinho vai andar na linha. Ele segue a linha. Né? Deixa eu abrir seus trabalhos aqui para no pendrive. Esse trabalho seu aqui, pelo que eu tô vendo, dá certo é vídeo mesmo. Eu uso o PDF só de reserva, mas olha o PDF como é que ficou, ó. Dá pra F5 que apresenta? F11 eu acho. PDF não, peraí. Nossa, pai, Exibir. olha como é que a foto da lua ficou ótima. Aqui a apresentação. É um sorriso no céu. Olha lá, fia. Dá pra... Vai passando. É porque essa parte é top, o jeito que eles pensam. E como é que Júlia tira foto? O vídeo. Só tira foto assim, ó. Tiro essas fotos do meu celular pra mandar pra ela. Só torcida. Pra O celular pegar seu tá ruim de foto, viu? Meu celular tá ruim de tudo. Pia, pai, que Olha lá. gracinha que Lu achou. Gabriela's Productions. Nossa, eu apresentei esse trabalho em 1 minuto, você tem que ficar dando pause, né, nessas partes, né? Qualquer coisa, você tenta abrir o Canva lá, mas é porque você tem que acessar a minha conta para educação, não dá certo. Beleza. Já salvei já. Pronto. Obrigada, pai. Nada. Deixa eu ver. Traga todo dia com você. Deixa eu ver. Você não vai vir na minha casa. A gente se encontra atrás da Torre Orion, à meia-noite. Atrás da Torre Orion. Onde é que foi parar o corpo desse cara? Fiquei curioso pra ver onde é que foi parar o corpo dele, mas não sei se eu vou... Isso não, deixa eu ver qual é as outras missões aqui. Pega o pacote na via rubra. Deixa esse por último desse cara. Visite o Dr. Liberal na reunião médica. Aí depois tem que levar as notícias lá na Nádia. Saco de dormir. Dormindo nesse canto aqui. Esse é o lugar dos outros dormir. Porra, esse cara lá embaixo. Oh. No time to chat. How are you doing? It's been a while since we had last talk. Chapéu bacana aí, amigo. You know how it is. They said they were going to bring someone. Ai, Luísa, por que você ainda tá reclamando? Eu já te ajudei. Não entendi. Tá bom, 1 milhão de coisas pra fazer, beleza. Tem só 2 horas pra jogar aqui. Meu parceiro de dev. Ai, por que o trem tá pra lá?
Medical. Medical Brilliant. É aqui que eu tenho que pegar o trem pra doutora. Tem ninguém atendendo, muito bom. Assim que é bom. There are a few injuries that can't be addressed here. If you walk in, you will almost assuredly walk out. Welcome to our doutor. If you're in need of medical assistance É or bem medical educado, né? assistance, Não olha pra gente. I am sure we can accommodate you. A medical problem Talia can't solve. I never thought I'd see the day. How can I help? As crianças do poço. Você é enfermeira, você se We've conhece been bem? professional acquaintances for a long time. She's an excellent nurse. If the well didn't need her so badly, I'd have offered her a job here ages ago. Sick children. Well, we can't have that. I'd be happy to help. Let's see. A stomach bug. I've treated plenty of those. I keep extensive notes. I'm sure I have something that can help. Ah, yes, here we go. This should do the trick. I've uploaded some of my notes on common stomach issues in pediatric patients to this slate. Please, pass it on to Talia. She can keep it. And give her my best, will you? I hope everything works out for those kids. Beleza, doutor. Valeu aí, doutor. Valeu, doutor. Ah, doutor no Moonwalk aí, né? Welcome to Reliant. Deixa eu só ver aqui. Precisa de ajuda nos rumos? Você deve ter muito paciente. Well, Conta mais, fala só aí. Largest medical provider in the settled systems. They've always been quite Oh. proud to work. Well, of course, New Atlantis is a big, but we're well staffed and do our best to accommodate. Só tá vendo assim, muitos funcionários. Take care of yourself. Take care of yourself. Graças. Tem outra coisa pra fazer aqui em cima antes de eu devolver o negócio para a menina lá. Eu vou fazer, eu vou ver aqui onde é que é o negócio do cara lá. Pega o pacote daquele cara. Acho que é uma besteira. Atrás da torre. Civil duvidoso? Não é minha nave não, que nave é essa?
Ah, é a minha mesmo. Mas não é minha não. Ixi, nossa, mas que missão que eu pus aqui? Navia rubra. Axe. Que lugar é esse? Que vai fazer negócio comigo se eu pegar um... Axe. Tem que pegar a nave pra fora daqui. Não, eu não vou sair agora não, filho. Sinto muito, mas não vai dar não. Eu vou entregar os trem pra enfermeira e depois falar com o Faz. Ganhar mais um dinheiro. Atrás da torre. Onde poderia ser atrás da torre? Eu poderia procurar aquele cara. Uhum. Não sei se essa é a torre mais alta, né? Ai. Aqui tem uma entrada pro poço.
Pegar as paradas da doutora. Vou ficar procurando aquele cara não. Um dia eu acho. Doing the best Fala, we can. doutora. 3 gunshots this week alone. I guess we know where UC Security's priorities are. And aren't. Really? Let's see. Ah, this is perfect. Ninguém quer olhar pra I knew mim Dr. hoje. Lebedev would have what I needed. I'll have this solved in no time with these notes for reference. Thank you so much, dear. Really. I couldn't have done this without you. Beleza, muito obrigado aí, minha amiguinha. Agora eu vou lá na nossa amiga jornalista. Conquistando corações? Preciso voltar à alcova e avisar. Ah, tá. Copo na nave. My partner. Case. Esse tá de boa. Cansado, meu amigo? Ou minha amiga, eu não sei. Minha amiga. Mesmo sentado seu, ele não tá muito adequado, sabe disso, né? Tá bom, tô indo. E o C Security Office. I heard they had a breakthrough with the lab. Sua recently. plus. Breakthrough with the lab. All kinds of new possibilities, they say. Um lugar que os Telling you, caras que Bianchi, tem essa mulher. something's wrong with the boots you sold me. I wear them to the metro. Suddenly, the shuttle runs late. I buy a cup of coffee, and the barista screws up my order. It's like I'm walking under ladders with a broken mirror in my pocket. Bota And the only time amaldiçoada, é it isso? happens is when I'm wearing your boots. Dá tudo errado. What do you Usar want bota. me to do about it? I want a damn refund. Fine, fine. I'll take the boots back. Just don't tell anyone you bought them from here. All this stuff is legit. Promise. You Esse serviço aí, meu the real amigo. New Atlantis is down here. All that stuff. Pode ignorar aquela discussão. Right, the boots. I hate to admit it, but she has a point. She's the third customer to return the pair, all for the same reason. Sempre pelo mesmo motivo. Será que se eu comprar essa bota vai dar alguma coisa errada? Isso parece quase sobrenatural. É só uma coincidência, pessoal. Onde conseguiu elas? Eu destruí elas, já tentou usar as botas. Quer saber onde ele conseguiu essas botas? I from one of my UC contacts. But after the second customer returned the boots, I got curious. Curioso, investiguei um pouco. Turns out they were seized from a House of Arul ship. That alone is enough to convince me something's amiss. Aldebaran. And risk releasing whatever's inside them? I've seen enough horror shit. movies to know how this goes. I thought about it once, but then I thought better of it. Best not to tempt fate. And besides, Tava com medo das botas. besides, Você quer me vender essas botas? it doesn't matter if you believe it. Somebody might, and that's bad for business. Hey, you're a pilot, right? Maybe you can do me a favor. Muito bem, I've heard beleza. of a UC station at the far end of the galaxy called the Den. Alcova, eu vou lá. And stash these boots in a crate, and I'll give you credits as a compensation. Levar as botas pra Alcova. Coitado do povo de Alcova.
Eu entrego as botas a você. Desculpa, não posso ajudar. Por que só não lança elas pro espaço? Believe it or not, I actually tried that. You know what happened? Some UC pilots picked up the cargo and somehow it found its way back to my store. No, I wanted the boots gone. But I also want to know exactly where they are. Tá bom, eu entrego as botas, mano. Someone to give these blasted boots the boot, if you pardon the expression. Here, I'll have your credit for Coitado it do when povo you de job is done. Alcova, se essa bota for amaldiçoada mesmo. Como eu tenho que voltar lá em Alcova, a bota. Eu sabia que ia ter missão. Era isso que eu queria. A missão que eu queria. Ah, isso aqui. Formações de Nova Atlântida. Opa! Age no clique. Acesse 50 computadores. Boas-vindas à Nova Atlântida. Nossa história conjunta, diretório relativo, outras instalações. Deixa eu ver aqui. Também Gêmeos, Taverna, Senal, Helmet, Pernas, Jux. CJ Residencial, H-Clore Residencial, Outland Comercial, Jakes, O Poço, Apex Electric, O Poço. História conjunta, outras instalações. Igreja da Santo Universo, O Poço. Olha lá nisso. Casa Iluminista, O Poço. Embaixada da Confederação Freestyle. Vai ter estudo aqui? Embaixada da Casa Vão. Sede Corporativa da Enfermaria. Eu vou procurar esse lugar tudo. Enfermaria, excedentes da O Poço. Eu vou procurar esses lugares tudo aqui, ué. Então vamos lá, vamos fazer um tour. Aqui é chave para destrancar essa bagaça aqui. Security Office. Last thing I want is to charge you for a DP, an AMB, B&E, or heaven forbid, an MS. Olha, cara, não pode passar aqui não? Am I right? Looks like you've got some fines to clear up. I've got special Eu orders. tenho muito pra cá? You're coming with me. Prepare for O quê? immediate transport to our vessel. Vai me dizer o que está acontecendo aqui? I've been authorized to inform you that you are being transferred to the UC Vigilance. You'll find out more when you get there. Other than that, I'm not at liberty to divulge any additional information. Cadê a minha nave? We have orders to transport you and your vessel to your final destination, the UC Vigilance. Any deviation from those orders on your part will be considered an act of hostility and will be met with aggressive force. Oxe, cara. Eu conversei com esse cara, agora pronto. Não consigo salvar, não. Tá, vamos ver onde é que isso vai dar. Smart decision. Stand by to be transferred. Vamos ver o que isso vai dar. Qualquer coisa, se for armadilha, alguma coisa. I'm telling you, the commander's got plans for this loser. Why else would he be going through all this trouble? I still don't understand why he trusts a criminal. Seems like too much of a risk. Ah, eu fui preso porque Stop worrying and eu keep an tava eye on com... our guest. I'll be right back. You just sit tight. Commander wants to have a little chat. The prisoner's ready, sir. I hope you're comfortable. We have a lot to discuss. Só deixa eu pagar a minha multa pra ir embora daqui. Não é nada que dá. Isso não tem cara de ser a cadeia local. I'm your ticket out of my mess you've gotten yourself into.
That's all you need to know for now. Qual é a confusão, fi? Highly perceptive. Let me add that to your list of skills. Speaking of which, let's see what we're working with here. Deixa eu ver. Seems you had a bit of a reckless past. Always fancied yourself as a wild one, eh? We can work with that. I also see that you've mined on Vectera, and now you're with Constellation. You've certainly been quite busy. Oh, and look at that. Right at the bottom of this list is the criminal incident that landed you in my crosshairs. O que fez eu entrar na sua... Só fala... Posso que o número que eu calço não tá nos registros. Só fala logo o que você quer. I will. When I'm ready. Now that we have that out of the way, let me introduce myself. My esse cara... name is Commander Kimwe Ikande, and I'm in charge of this operation for UC System. Are you familiar with what Sei we do? não, cara. Eu sei que... Que não me conta. Não sei nem quer saber. Bom, eu sei que vocês são pessoas. Ela começando explicando o que ele faz, eu sei. United Colonies System Defense. Does that help you figure out exactly what it is we do? Eles me prenderam de mentira. Não me conta. UC System is a division of the UC Navy. Well, they handle the big picture stuff. We deal with a very particular... A Frota Escarlate. Crimson Fleet. That convict is where you enter the picture. Não tenho nada a ver com a Frota Escarlate. Não tô gostando do rumo dessa conversa. Não sei o que você está me oferecendo, mas se for para levar a minha cara, tenho interesse. O que é a Frota Escarlate? O que são as questões gerais que a Armada você resolve? No, you don't. Not yet, anyway. We've been prodding at the Crimson Fleet for years, trying to take them down one ship at a time. We barely scratched the surface. If we can get someone on the inside, we have a shot at finding a loose thread we can pull to bring it all down. Ah, esses caras querem que eu infiltre. Quer que eu arrisque a minha pele para atuar paisana por você? Isso me cheira de vingança pessoal. Talvez seja melhor você decidir. Por que você não manda a Armada inteira aniquilar a Frota Escarlate? If the military rolls in and attacks the Crimson Fleet, we'd have a full-scale war on our hands. That means losses. Heavy losses. That the United Colonies can't afford. Not for me. Not for yourself. Look, I'm going to make this simple. Agree to work for UC System. Together, we take down the Crimson Fleet. Refuse, and I tell these guys to throw you into the nearest lockup. Might even tack on an extra few hundred credits to your fine. Não parece ser muito claro, você não pode fazer isso. Não sabia que a coerção fazia parte do código de ética da defesa. O que eu ganho se você vai trabalhar? Quer saber o que eu ganho? We'll forget about the infraction that landed you on vigilance. Wipe the slate clean. Better still, Eu não cometi infração depending on não. how well you do your job, we'll even kick in a few extra credits to offset any cost that the operation will incur. Or you can throw all that away and end up back in jail with a hefty fine attached. Of course you have a choice. Of course you have a choice. Just stacked in my favor. So, what do you say? You going to work with me? Or should I find someone else? Aceitar a oferta, tá bom. Acusar a oferta. Pode esquecer, prefiro ver. Se decidir agora. Por que você acha que eu dou conta de uma operação dessas? Quer saber? If you think you had a chance, I would have left you in lockup. You're just going to have to follow your instincts and trust me. Smart choice. Vai lá. Smart choice. I'm going to have one of my men escort you to the operations center. I strongly suggest that you don't give him any trouble. And don't bother trying to leave the ship. I think you'll find all access to the docking area is fully restricted. Uma operação secreta. Meu chapelinho. All right, let's go.
Bora, né, cara? Get out of line and I'll put you down. Clear? So, it's Que é a isso, cara? fiop instead of serving the time. Gonna be the commander's new Minha nave tá ali. Going in home. Deixa eu só dar uma olhada aqui no meu inventário, o que vocês passaram a mão aqui. Acho que eles pegaram os itens aqui que... Algum itemzinho legal que eu devo ter pegado. Alguma coisa que eu posso ter pegado pra comer e não comi, que era... Peguei em alguma mesa. As minhas coisas tá tudo aqui. Tá de boa. Infiltrating a bunch of pirates. You've got a lot of guts. Hello. Still, it makes you wonder, especially with the stories that go around. Like the one about how the fleet deals with informants by lashing them to the hull of a ship, and then slowly letting the air out of their suit. Could you imagine a worse way to go? I know I couldn't. But I wouldn't worry about it. Since the commander handpicked you, I'm guessing you can hold your breath for a really long time, right? Okay. Hello. Conde's on level 2. Try not to touch anything until he actually clears you. All right. This is as far as I go. Take the lift up to Ops. Commander Conde. Vocês vão me dar uma arma bacana igual essa aí. E vocês vão me dar uma roupa bacana também? O que você me diz? I've got nothing to say to you, convict. Tá bom então. Tem nada pra falar comigo? Então vá catar coquinho. O que você tá pegarrando aí, mano? I could have Que joined foi? any division of the UC Navy. I chose SysDef. Sim, e por que você escolheu ela? We hunt piracy Fala aí. all across the galaxy. Tá bom, beleza. É o caçadorzão de pirata, né? Eu quero saber se vou ganhar uma roupa maneira e uma arma maneira. Beleza, cadete? Ô, galera. Sou caipira. Cadete tanto faz. O que eu tenho que fazer afinal de contas? Ir pra lá? Deixa eu ver. Mas não. Facção, operação secreta. Vamos falar com o comandante. Fale com o comandante na central de operações. Beleza. Camaradinho aqui. Comandante Kibi. Ah, there you are. Excellent. Sim, tô Now aqui, that né? we've established your level Forçado, né? of cooperation with us, I want to introduce you to your new home. This is the Operations Center of the UC Vigilance. SysDef's nerve center, dedicated to the destruction of the Crimson Fleet. Vocês vão precisar de mais do que uma nave para eliminar uma frota inteira. É uma nave impressionante, mas não entendi o meu papel aqui. Tá cá. Isso sou eu dando fora dessa nave penitenciária. Onde a vigilância está agora? O que exatamente eu faço escalada? A nave é impressionante, mas não entendi o meu Whether papel this aqui. ship is impressive or not, you're the key element that we've been lacking. We Sim. need eyes and Diga aí. ears inside the Crimson Fleet. Someone who can feed us information, evidence, and expose their weaknesses. The catch is that you can't just knock on their front door and ask for an application. Getting inside is going to take some finesse. Claro, né? Só me bota numa sala com eles que eu convenço os caras de qualquer coisa. Imagino que você já tem um plano para isso. Preciso mais que a sutileza para chamar a atenção de um pirata. É, persuasão aqui. I have just the right place for you to start.
Our intelligence has managed to find a possible opening into the Crimson Fleet through Saoirse Bowden, one of their contacts. She works for the Trade Authority in Sidonia, so you'll be using a container of Aurora we've loaded on your ship to get her attention. Assim, não tô achando esse plano muito garantido. Ela deve identificar oficiais da paisana até de olhos fechados. Aurora is a Class A controlled substance that's illegal to transport outside of Neon, a city on Volai. Get caught with this stuff aboard a ship, and you're looking at some serious fines. Well, it's the best we've got. Once you block melhor que vocês têm, né? your way into the then the operation proceeds to evidence gathering. That's where my second-in-command, Lieutenant Gillian Toft, comes into the picture. She'll explain everything you need to know. Beleza, prefiro falar com o Gillian. Vamos lá, mostra o caminho que eu convenção. É bastante informação, Gillian. Pelo visto, você confia muito nas minhas habilidades. Se esse é o melhor plano que você tem, a gente tá encrencado. Pra que se dá o trabalho de coletar provas? Deixa eu ver aqui. Let's just say my superiors need proof that engaging the Crimson Fleet is a larger priority than they're willing to admit. If we shove enough concrete evidence under their noses, they'll have no choice but to allocate the resources that I've requested. Quer recurso, né, At the amigo? same time, we can use the evidence to arrest members of the Crimson Fleet, weakening them enough to strike a fatal blow. Pelo visto, você confia muito nas minhas habilidades. We wouldn't be having this conversation. Remember, this entire operation rests on your ability to infiltrate the Crimson Fleet and bring us the evidence we Cara, need to infiltrar vai ser mole. take them down. Só tô fazendo isso pelo dinheiro. Acho que agora já tá pra lá fora. Fine. Falar com ele aqui. Whatever gets the job done. Look, before you Claro. begin, I want to make something perfectly clear. As an undercover operative for UC SysDev, you'll be expected to follow our code of Ah, conduct todo mundo and quer que eu ethics. siga código Allow de yourself ética. to stray too far off the path, and you stand a 4 good códigos chance diferentes of pra seguir spiraling vai ser out meio of difícil. spiraling out of control. Sem me manter firme, não prometo nada. Não lendo muito bem com regras e diretrizes. Podemos explicar o código de ética quando... O que dizer com se desviar demais? To put it simply, you can't go into every situation with guns blazing. Think before you act. Calculate what you're doing and pull the trigger only when it's absolutely necessary. Basicamente eu já tô fazendo isso aí. Your primary goal is taking down the Crimson Fleet. That's the greater good. E o que você The quer dizer Crimson com Fleet desviar? doesn't follow the rules. They only abide by one thing. Money. Ixi, All of their morals, all of their social graces. meu fall by the personagem tá wayside assim, ele tá só by por dinheiro. greed. At first glance, this can appear quite enticing, so I'm warning you not to get lured into their trap. Think you can handle that? Eu já falei com ele que tá fazendo isso só por dinheiro. Você me mantém firme, não prometo não, bem com regras e diretrizes. You better learn quick. Otherwise, I'll start looking for someone to take your place. Loucura então, Anyway, cara. it's time to hand you over to Lieutenant Toft. She'll brief you about the details of the evidence-gathering portion of the operation. Now, get out of here, and good luck. Como vou ficar em contato com você? Pode me dar mais alguma informação sobre Cyrus Bowling? O que acontece se me prenderem como pirata? Pode não ficar melhor. All we Uma know is that informação she's sobre o been cara. with the Trade Authority for years, which means she's been privy to some seriously shady deals. She's shrewd, Só da and autoridade she's comercial. diligent, and she's the only reason we were able to connect her with the Crimson Fleet at all was thanks to an informant. I'm afraid she's the best lead we've got. For your own safety, nobody but myself and the crew of the Vigilance will be aware that you're working for the United Colonies. Basically, if you land in jail, you're going to have to deal with the fines. That's easy to answer. You don't. We'll be monitoring your activities from the Vigilance and attempting to keep it within your vicinity. When you feel you've gathered enough evidence,
And at the completion of your assignments, head back here for a debrief. Beyond that, you're completely on your own. Beleza, mano. Isso é tranquilo. Dismissed. De boa. Vou lá falar com a menina. A vontade mesmo é de... dar uma porrada na sua cara, assim. Pardon. E aí, cadete? Beleza? Pardon. Minha festa tá muito... Hello. Excuse me. Alô, beleza? Excuse me. Eu tenho que conversar com uma pessoa agora. Tá ali, danada. É a Tenente Dia19. Yes. What? All right. We don't have a lot of time, so I need you to listen up. While you're Beleza. working undercover, it's imperative that you gather as much evidence as possible. If you find any records that look suspicious or incriminating, you bring it to me. Is that understood? Entendi. Basicamente, vocês querem que eu roube os ladrões. Isso, se me aceitar, basicamente. E se eu não achar nada? Por que vocês dizem pra vocês? Rationalize it however you like, but that evidence is critical to the success of Commander Akande's operation. I want data slates, computer downloads, handwritten notes. Hell, I'll take anything if it'll get those bastards thrown into the brig. Beleza. Vou ficar de olho. Segurança. O que eles tiverem no incriminador, eu vou achar. Do jeito que você fala, até parece ter algo pessoal quando eu faço. Só estou tentando entender a minha tarefa, tenente. Parece que toquei num assunto delicado. Agora eu não entendi. Querendo prender ou matar os piratas? You're damn right I do. That minor skirmish you had with them on Vectera was nothing compared to the death and destruction those pirates leave behind. If you've seen what I've seen, you understand why I'm pushing you so hard. E no início eu deixei uns piratas livres. Vou trazer o mais próximo que puder. Mas é que o meu personagem não é assassino, né? Sei muito bem o que é violência. Eu não vim salvar o mundo, estou aqui. Quer falar sobre isso? That's all we're asking. Oh, before you go, there's one more thing. Commander Akande has authorized a credit disbursement for each piece of evidence that you return. It's compensation for your efforts. Ganhar um dinheirinho. Isso é bem generoso. Não precisa pagar. Não, créditos? Aí você falou, meu amigo. Por que vocês dariam gratificação de crédito durante uma operação militar? Commander Akande came up with the idea. He was concerned you might not help us simply because it was the right thing to do. All right. We've loaded a container of Aurora into your ship's cargo hold. We're also providing you with a sample you can use to tease the goods. We've cleared your ship for launch. Proceed to Sidonia. Make contact with Saoirse Bowden. And with any luck, she'll point you to the Crimson Fleet. That should do it. You're dismissed. Beleza. Está a fim de falar sobre sua experiência pessoal, mas claro. O que vai acontecer com quem vocês prenderem? E se pergunta só não? Not really, no. I've learned to keep my personal experiences separate from the job. Se estiver encucada com alguma coisa, vai sentir melhor sua tarefa. É estranho que você saiba mais sobre mim do que eu sou você. Isso que Yeah. Maybe. No. It's not really an appropriate time to be going over my private life. There are much more important things to be done. Let's just stick to the job at hand and concentrate on the mission. But maybe we can talk about it some other time. Okay? Okay. Ok. O que vai acontecer com vocês? Isso. We'll be keeping them close at hand until this operation is complete. So, we'll be holding them in the Vigilance's brig. If you're feeling particularly ruthless, you could always head down there and say hello. I'm sure they'll be thrilled to see you. Don't worry, the container's been registered with UC Security, so you shouldn't have any trouble. Even if you're scanned. Of course, if we find out you tried to sell it to someone outside the boundaries of this particular operation, well, I don't think I need to tell you the consequences of making that mistake.
I'll be here if you Beleza, have more minha questions. amiga. Eu preciso é de uma roupa maneira. Mas eu não vou poder ter essas roupas, né? Nem a arma. Não posso. Eu posso pegar. Deixa eu pegar. A roupa. Fada de oficial. Aí, tem a fada de oficial da Defy, se quiser. Deixa eu ver como é que é a fardinha. Tem a boininha. Chapéu de fazenda. A fada de oficial. Fada de oficial é bacana. Vou ficar com minha roupinha bacaninha mesmo. E essa fada de oficial, eu vou jogar ela fora. Minha roupa. Eu preciso é de um chapéu melhor. Pronto, essa bosta aí. Isso aqui é bom pra nós. Yes? Aguenta firme, galera, que eu vou pegar tudo que eu precisar. Não quero seus cafés, não. Deixa seus cafés aí. E suas canecas. Vou pegar esse ovo. Vocês tomaram um tanto de comida minha ali. Comida legal, na verdade, né? Vou pegar essas. Esse livro é sobre o quê? É um caderno. If you need any more information, you should ask before you depart the vigilance. Pois não, minha amiga. Eu tô só explorando mesmo. Só explorando, ver o que é que eu vou achar aqui de bom, né? Hey. Tem nome. Limpou a garganta. Vai olhar pra I don't mim. think we've met. Are you by chance new here? Sim, comecei agora mesmo. Wait, I know that name. You're that dangerous ex-convict everyone is talking about. Well, don't worry. I'm not scared of you. My godmother was a member of the Strikers gang, and you're not even half as scary as her. Que crime, My que name is vida de Javanta. crime. I'm an ensign with the maintenance and robotics team. And just between you and me, I don't think you're dangerous. Do you? Eu bem não briga essa extensão. São assim, for. São um perigo. Mata aí, gente. Meu Deus, que esporte. Aren't we all? I know people look at me funny when I say I'm from Neon, like it's some alien planet where only debauchery is allowed. Esse aqui é o But first of problema all, lá no Neon. every planet is alien. Second of all, it is perfectly okay to be normal on Neon. No one's going to arrest you for staying home and watching TV. Anyway, it was very nice to meet you. Por If enquanto you want não, to né? talk some more, I will be here. O que você entrou para fazer? Quais são as suas tarefas? It's a good question. It was what I wasn't happy with my old job at Drone. I felt like my life was on an assembly line. Everything was about profit. But then it occurred to me, if I'm so miserable, I could just leave.
Sistef is far from perfect, but our goal is noble. I can sleep soundly knowing my work will be for a... Oh, I'm part of the maintenance team that makes sure the Vigilance is operating smoothly. On the robotic side, I take care of the Model A's on the ship and make sure they are people, after all, just like us. Que pessoas, cara. Devia tratar os robôs da mesma forma. Robô pessoas. Robôs são sencientes, mas não pessoas. Não tem. Robôs não posso ter. Você já viu robôs sendo usados nos ataques? Not here. With a drone, clients would come in and bring their robots, and the condition these robots were in was appalling. Personally, I think the way you treat your robots says a lot. Beleza, não vou discordar dessa mulher não. See? Porque I knew there was something I liked about you. Machines are very dear to me. Think of it this way. eu não How maltrato can we Vasco, né? expect a robot to fight by our side if we won't fight for their right to exist? So I always do my best to treat them as my equals. Oh, I have so many questions. There is not enough time to ask. But I will be respectful of your criminal history as it is in the past. Instead, I will ask you a very simple question. Are you a morning, afternoon, or night person? Não gosto de rodas. Oof, then we can't be friends. No, I'm kidding. Of course. But I prefer the early hours myself. Desse tipo. Provavelmente não é. Yes, but I like getting up before even the personnel. When I have the coffee maker all to myself. But the thing I like best is the quiet. When I can look out into space and see the whole... When it's that quiet, the only noise you hear is from the Vigilance. In fact, we keep each other company when the world is too busy snoring in their beds. Makes it so the mornings are... Don't be a Entendo o que você stranger, fala. don't be a stranger. Beleza, minha amiga. Howdy. A luz das estrelas, eu não quero livro. Campos Everglass. Sombras no sol. Vai que você pega um livro desse, será que... Tem muito livro aqui, tem livro pra todo lado. Yes? Pardon. Beleza. Fechando o centro de operação. Voltava a tirar uma foto lá no centro de operação secreto. Hello. Yes. What? Com uma roupa bacana aqui. Eu vou deixar minha roupinha natural, melhor.
Vamos tirar uma foto do trem. Okay, hello. Capturar essa tela que eu vou compartilhar depois ali. Já que eu vim parar. Ó, cara. Was that you burning sage in your I don't know about you. Você não me conhece. Compreensível. Vou tirar aqui. You need to clear that through the proper channels. The last thing I need is Lieutenant Toft giving me an Alpha Centauri because... That isn't it. We've got plenty of fresh faces picked right from the Academy. Mentidão, cara. Qual é a sua? Come from a different farm. The prison one, if we're being honest. But if Commander Ikande says you're Sistef, then you are one of us. For now. Long story. I got my start in the Academy and made a name for myself hunting the Crimson Fleet. I eventually got recruited to do test flights on a star station orbiting Royden's Rock. Me and 3 other Archangel pilots did some work on some extremely dangerous prototypes. But I called in a few favors. Got back home with Sistef. Someone with my talents needs to be here, where the action is. I cut my teeth on space trucks, believe it or not. Before I got my stripes, I was just another cargo hauler trying to earn an honest wage. But after a couple slick escapes, I got recruited to the Academy and went from dodging pirates to hunting them. Thing is, some of my best tricks were with a big rig. Ever try a pitchback with a Hope Tech truck with 2 fleet wraiths on your tail? Compared to that, doing it with a military fighter is a piece of cake. Eu vou falar que o cara é piloto, né? O cara já falou. Oh, aquele outro computador lá eu não olhei, velho. Não olhei aquele computador que tinha lá em cima. Vou voltar lá pra olhar. Howdy. Ela volta, ela só vai dar uma voltinha. Hey. Some of the guards don't take kindly to the prisoners, but we should try to maintain some decorum. Welcome to the group. As a member of SysDef, you may
talk with the prisoners as long as you are mindful of operation security. As a personal rule, I simply ask that you adhere to UC Navy standards of cleanliness at all times. That means no mud on your boots, your hands are washed. Vou deixar tudo limpinho ali, né? Parece pouco exagerado, I trust your Commander Ikande's undercover mole. I understand the lack of hygiene is part of the Não, falta de higiene. So, lucky for you, you're an exception to my usual rule. But try not to abuse the privilege. He's a good man, singularly focused when it comes to the fleet. But that's not to say he doesn't care about his crew. I can tell you a story as an example if you'd like to hear. So, I'm a bit of a workaholic, and I forget. One day, Commander Ikande passes by the brig. He takes one look at my haggard face and says, "Officer, I'm headed to the mess hall. If you're not with me in 15..." I tried to protest, but he was dead serious. So I went. We had lunch, talked about old times, and it's little things like that. You can see he pays attention, and that he cares about the people, not... That's a loaded question. We err on the side of caution here, short of any physical abuse. But with the Crimson Fleet, you have to be very careful. If you give them an inch, they'll take a parsec. Yes, although it's always a balance. At the end of the day, these are ruthless pirates, and they will take advantage of any weakness. But I'll be the first to admit it's not an exact science, and we've made mistakes in the past. As chief officer of this brig, my worst fear is that the cells you see here are for captured pirates and prisoners of war. If you apprehend any pirates during the course of your missions, they'll be detained here. We have multiple turrets attached to the ceiling. If you've met Ensign Betty, she's personally calibrated them to ensure they cover the entire area. That being said, firing the turret should be as you were. Beleza, meu amigo. Vou dar uma olhada no seu computador aqui. Nossa, instalação de opção de Aqui é a prisão. Prisão, cela, como é e tal. Eu tava preso na dessas aqui, beleza. Tem cela dos dois lados. Beleza. Torreta ali no teto. Olha esse computador aqui.
Já, né? Isso não tem nada demais não. Tudo pode acoplar. Tá jogando aí, né? Posso usar o computador com ele usando? Convict. Inacessível. Agora que eu saio pra minha nave. Caramba. Vou pedir Sarah pra me seguir. Yeah? Yes, absolutely. Vambora, Sarah. Caçar pirata, minha amiga. Caçar pirata. How do you think this adventure is going? Great. Fantastic. A moment in time we'll treasure forever. And Então tem que pegar aqueles livros, né? Tem que pegar meus kits com o outro cara lá. Eu. Não vou poder deixar a Sarah me seguir agora, mas já era, eu já pus ela pra me seguir, não tem jeito. Bora pilotar essa nave então. Caramba, eu tava lá no Nova Atlântica pra coisar. as the hero of Victoria, you need your own comic book, your own cartoon, your own fish normalizing. We've got to make this happen. Deixa eu ver aqui onde é que eu tava. Tava nessa estação, nessa nave aí, né? Beleza, agora ver pra onde eu vou. Que rocha é essa? Siga para Sidônia. Ônus da Prata. Então vamos lá. Ingressar na Frota Escarlate. E para Sidônia, né? Não é nave não. Sidônia. Siga para Sidônia. Vamos lá, né? Caramba, velho. Eu tava... Onde é que esse jogo veio me mandar? Oh, Sidonia. Check your suit seals. Martian dust gets everywhere.
Sidonia. Building Sidonia completely underground was a clever way of keeping the city shielded from the harsh Martian landscape. Vamos lá, Sarinha, não preocupe não. Used to think. Guy was Vanguard material. Till I discovered this. Travel turns my stomach in knots. Tá, nós. Look at this place. I can't imagine being cramped down here, choking on the fumes and the dust. No trees, no grass. It's depressing. I'm listening. Until later. We got lots of stuff. Just ask. Just ask. Yo, hey, what's up? You looking to do some shopping here at the trade? I'm Manaki. Feel free to ask me anything.
Yo! This dude came in once trying to sell this whack-looking fish or something. It was still alive. He had it in this big plastic bag full of water and everything. Dead size, too. I was trying to tell him I didn't know if we took in things like that, but then my boss came over and told me we absolutely did. And I had to process the sale and store the thing. Man, what a pain in the ass that was. Even weirder, someone came in and bought it like right away. Pois é. What the hell's that about, right? Man, sorry, I can't really say that. Really, they told me not to say anything like that because rumors, you know? All I know is that we're running a business, and I was told to take in all trades and sell whatever we've got. And listen, I'm not gonna worry about anything other than that. Oh man, I'm still new here, so I don't know how qualified I am now. We're like this huge network of shipping and trade throughout the known universe. Everyone. Free Stars, UC, even Varun uses us in some... Yo, I wouldn't be surprised if we bought and sold from the Crimson Fleet, right? They pay my salary, so as far as I'm concerned, they're all right in my book. Come back anytime. É você, minha amiga. Deixa eu salvar aqui. If you're here to buy or sell, you might want to talk to Octai. I'm busy. Entendi, mas é com você que eu falo. Essas coisas devem interessar você. And by sensitive, I'm guessing you mean something you don't want UC security sticking their noses into. I can probably help you with that. What have you got for me? Whoa, way too hot for me. That stuff is nothing but bad news. Why don't you take your shipment and try somewhere else? The Trade Authority turning away contraband. Now I've seen everything. Uma coisa. Nossa, alguém aqui. Informação para tudo. Acho que o pessoal não disse que você era All I'm going to point at is the ceiling, with my middle finger. Get that stuff out of here before UC security catches on. Of course, if there's a finder's fee you're offering, I might, well, bend the rules a little bit. Mm-hmm. Sure, go ahead. You shoot me and the TA will have bounty hunters on your ass before you even get back to the spaceport. Listen, I've heard it all. Threats bounce right off. So either cough up the finder's fee or try and sell that shipment on your own. Well then, we have nothing left to discuss, do we, love? Be seeing you soon. Can I help? You bring me that finder's fee? You must be new at this game, love. In our business, nothing. Não vou pagar mesmo. Não vou pagar, filha. Não vou pagar, minha filha. Mudar aqui. Consequências eu vou deixar rolar o que acontecer, mas agora tudo que envolver perda de dinheiro eu vou voltar. Seek a community center representative to plan your event or regular gathering today.
If you're here to buy or sell, you might want to talk to Octai. I'm busy. Here's an idea. Why don't you shout that louder so everyone at UC Security hears? Either show me what you're trying to unload or get the hell out of here. I'm not talking price until I know what the hell I'm buying. Aurora, huh? Nice. A little too hot to handle, though. What else you got? The Trade Authority turning away contraband. Now I've seen everything. No, they're right. What they didn't tell you is that I have a self-preservation streak a kilometer wide. Of course, if there's a finder's fee you're offering, I might, well, bend the rules a Vai little. ter que pagar essa danada. Caramba, será que o único jeito é pagando essa mulher? Nossa, deixa eu voltar aqui. If you're here to buy or sell, Seek a community center representative to plan your event or regular gathering today. Wouldn't be the first time I've heard that line. Oh, don't give me that look. I'm just having a laugh. What have you got for me? Vamos ver. Pode ver se ela... Aurora, huh? Nice. A little too hot to handle, though. What else you got? Não vai ter jeito não, tem que pagar o dinheiro. Você não dá conta, mostra alguém que dê. Achou que eu tô começando a comprar de tudo. Oh, yeah. Well, I got some bad news for you, love. This location doesn't buy shit like that when UC Security is sitting a stone's throw from the front door. Of course, if there's a finder's fee you're offering, I might, well, bend the rules a Tem little. jeito não, tem que pagar elas 1000. Ô, missão. You know, it's funny. Suddenly, I do remember someone who might be able to unload that stuff for you. Well, well. It appears she suddenly remembers everything. How nice. There's a buddy of mine who runs a Crimson Fleet. Goes by the name Adler Kemp. If he isn't passed out, you can find him killing the rest of his brain cells at the Broken Spear. Oh, and it's been a pleasure doing business with you. Pra mim não foi não. A bandida. Bora, Sarah. Mars is ripe with resources, which means there's always going to be plenty of work. Unless you're here to serve me another drink, you can turn around and walk away. Hey, why don't you say that a little louder? I don't think every single UC guard in Sidonia heard you. Okay. Okay. Yeah, I think we can help you with this. If you've got a whole shipment of this stuff, you're going to need to move it fast. But you're going to have to do something for us first. You're a clever one, aren't you? Let's just say I have a certain influential affiliation. And leave it at that. Basically, you want that Aurora moved, I'm your guy.
Right down to business. And no small talk. I like it. Well, this is utterly ridiculous. Do we really have to jump through these hoops to get what we need from you? Lady, if you want me to move that shipment for your pal here, you're going to do whatever the hell I want. You got that? Now listen up, because I'm not going to repeat myself. I need you to deal with a miner who's racked up a bunch of debt. He probably spent it all on booze, not that I blame him. Either way, I want that money back. What do I need to do here? Write you an instruction manual? You can do this loud, you can do this quiet. I don't care. I just want my goddamn money, and I want this guy to remember who he screwed over. Tô a fim de ir atrás desse cara. Whoa. Hang on a second. No one said. Sabia que Sarah não ia gostar. Vou voltar ali porque eu não tô afim de. Eu acho que eu voltei lá na mulher de novo. Fazer um save rápido antes desse cara. If you're here to buy or sell, Seek a community center representative to plan your event or regular gathering today. Here's an idea. Direto nas Why costas. did you shout that? Why did you shout that? Either show me what you're. Aurora. The Trade Authority. No, they're right. Of course, if there's a finder's fee. Well then, we have nothing. You bring me that finder? Sure, go ahead. Listen off. Nossa, Sarah não tá gostando nada disso. Por que eu fui trazer Sarah? A missão, eu devia ter deixado ela lá. Negócio de pirata não vai dar certo com ela. Vou ter que mandar ela esperar. Sarah. Seek a community center representative to plan Sarah. your event or regular gathering today. What can I help you with? Sure, whatever you need. Just stay safe. If you're here to buy or sell, you might want to talk. And by sensitive, I can probably. No, they're right. Of course. You know, it's funny. Suddenly, I do remember someone who might be able to unload that stuff for you. There's a buddy of mine who runs with the Crimson Fleet. Goes by... If he isn't passed out, you can find... Oh, and it's been... Tipo de coisa que tem que ser sozinho. Tchau, Sarah. This life ain't easy, but... Unless you're here to serve me another drink, you can turn around and walk away.
Oh, yeah? Well, I don't know who the hell you are. So what makes you think I'm going to help you out? Hey, why don't you say that a little louder? I don't think every single... okay. If you've got a whole shipment of this stuff, you're going to need to move it fast. But you're going to have to do something for us. Yeah, well, she isn't running the show here. I am. Now listen up, because I'm not going to repeat myself. I need... He probably spent it all on booze, not that I blame him. Either... Perfect. His name's Carl Fielding. I think you'll find him wandering around the Deimos miners' quarters. Don't worry, you can't miss him. Just look for the most miserable-looking guy in the entire place. This here's the most important work in the galaxy. Deimos Star Yards may be the first major ship manufacturer, but that doesn't mean we haven't kept up with the times. There's always something to do around here. Hello there. Do I know you? Huh. How odd that we both thought we knew each other. I'm Leona Hawks, Deimos Star Yard's corporate liaison. Anyone who deals with our office. Oi! Tá bom, eu não posso ver agora não. Daqui a pouco vai começar. Daqui a pouco começa a... It likely deals with me at some point. I suppose I'll be seeing you around. We've been contracted with the UC for decades to provide military-focused crafts for the entire fleet. It makes sense that they trust us, as Deimos is the oldest standing ship manufacturer in the settled systems. We were responsible for some of the major advancements in grav drive technology since the early days of its... Hã? É só baixar lá e pô, conecta esse WhatsApp, ela manda pra você, você copia e cola, igual colar numa pasta. Igual os mods que você copia no Minecraft, só que você cola no pendrive. So our legacy is strong. I coordinate between Deimos Corporate and the other operations, such as the Star Yard. Deimos Star Yards Corporation is a complex entity. My job is to make sure those are all in a... Have a good day. Beleza. Another long day. While I may technically work in HR, Tia's really the one to see for any work. Sometimes it feels like the UC forgets we're out here. But there'd be no UC if it hadn't been Mars. Começa, né? Haven't gotten yourself killed yet. Lá pegar o cara do... Lá no residencial Sidônia.
É que eu não vou usar arma, não vou atirar no cara, né? As it's Peace be with you. Peace be with you. It is also advised to use only approved ship landing pads, as the UC Marines are not responsible for hull damage caused by stray munitions. Greetings, my child. Is there any assistance the Sanctum Universum can offer you? Qualquer coisa. Joy, I need some advice. Of course, my child. Very well. Please accept this gift in peace and prosperity. Blessed is the Lord, for he giveth to those less fortunate. May I assist you with anything else? Perhaps you would be kind enough to stay and hear more about our beloved Holy Creator. It's complicated. Then I think you should do what's in your heart. But you should let the person know why. If you care about them, then you owe them that much. Wonderful. God is indeed great. Not only did he breathe life into each and every one of us, but he opened the heavens to us and showed us the way to space so that we may be closer to him. The Sanctum Universum is always here to provide guidance in your spiritual journey. We will always offer assistance to anyone who needs it, regardless. One is not conditional upon the other. We would never turn someone in need, and we will happily serve those of any. Of course, we are happy to provide. Come back anytime. Beleza. Have a blessed day. Ah, there's nothing like fresh air filters. Why, hello there. What can I Tá help tudo you parecendo with? todo mundo gosta. Have you come to seek assistance from the House of Enlightenment? I'll be here if you need guidance. Aquela galera da religião, mas depois eu falo com eles. Crime's at an all-time low around the city. Something I can help you with? Adler Camp. Who the heck is that? Adler, you said? Nope. I think you have me mixed up with someone else. Look, I'm tired. It's been a long day in the mines. I just want to go home, wash off the dust, and relax. This has been fun. So, whatever. Vamos lá passar por lá, isso vai ser isso. Bom, vamos para. Acho que no final vai ser. Hey now. Take it easy there. Let me think about that person you mentioned. Adler? Was it Adler? Hmm? Oh, wait. You mean that Adler? Yeah, sorry. I thought you were talking about someone else. I told him I'd pay up next week when Deimos cuts our next profit share check. I'll even bring it to him personally. Hmm? Sound good? Não, não. Não pode, não. Não, acho que ela vai ficar satisfeita com essa opção. Come on! Give me a break! Dá não, filho. Look, I haven't got a single credit to spare right now. Okay? You can't squeeze blood from a stone. You know? Pedir a casa de Sanctum lá, ó. Se prometer nunca mais pegar empréstimo com ela, eu quito a sua dívida.
Eu cansei desse jogo. Tá cá, tô de saco cheio disso. Por que você tá... What games? Why are you doing this to me? I don't have the money. Tem comparação. Será que vale o risco? Sempre dá pra recuperar o dinheiro depois. O árbitro vai te machucar. Se você não pagar o dinheiro. Para logo. How dare you try and threaten my family? Ixi, o cara ficou bravo. Desculpa, eu não quero confusão, só tô tentando resolver na conversa. Será que vale o risco? Sempre dá. Pode se considerar um homem morto se não pagar o que der. Paga ele agora. Depois. Whatever. With the amount of Martian Ah, dust, tá. Você tá com medo de morrer agora? Tô péssimo no convencimento agora. Sure. I guess I could ask for a 7-day shift. I don't know. Qual é? Você deve ter um dinheiro guardado em algum lugar. Tenho certeza que você conhece alguém que pode cobrir a dívida. Well, I might be able to cash in a few of my Deimos shares. Escuta, eu entendo. Escuta, eu entendo. Você também tem horas pra seguir. Que bom que você já começou a entender meu ponto de vista. Você não devia ter acumulado uma dívida dessa. Cara, escuta, eu entendo. Você também tem horas pra seguir. I'm trying to be reasonable here. Please, tell Adler I'm sorry for trying to wiggle out of the debt. I didn't have much of a choice. Beleza. O cara pagou, mano. Você deu sorte demais se não levar uma porrada. Only a qualified supervisor may change my directives. Report any injuries I may cause to my supervisor. Beleza, robozão, massa. Hey, it's my personal savior. Mais seu dinheiro, mané. There, would you look at that? I knew that bum was holding out on me. He going to be a problem anymore? Or did he get the message? Acho que ele entendeu o recado. Nice, nice. You're kind of a natural at this. Leaning on deadbeats comes easy to you. I like that. You know, if you like this kind of work, I can get you more. A lot more. You think you can handle running with my, associates? Só deu conta com o da aula. Quem exatamente são? If you haven't figured that out by now, then maybe you aren't cut out for our line of work. That's what I'm talking about.
out. I like your style. All right. I'll call ahead and get a hold of Nevamora. She's second to the big boss himself. Head out to Europa. You'll find her there. I suggest you listen to whatever she has to say. Oh, and I've taken care of that Aurora shipment for you too. Don't spend all that cash in one place. Ganhei. Operação secreta. Lately's been going on about the heart of Mars again. Que foi, mano? É o 16, né? The Lux condos aren't anything special, but plenty of people call them home. Vou pegar o serviço que essa mulher tem pra oferecer, que outra vez eu acho que eu não peguei. Show no mercy, leave no. Ah, de rastreador. Hey, you looking for more work? I'm wondering if you might be up for doing me a favor of the... Posso te dar uma mão com o serviço me pagar. Pode me falar mais seus. Good. Here's the short of it. I'm only stationed here because I made a mistake. Killed the wrong bounty. Now, I heard rumors that this no-good, dirty quarry's been lurking around Mars, but I ain't had the good fortune of him strolling on in here. I got a plan in place to find him, but I gotta prove to my other tracker contact that he's here. That's where you come in. Just gotta plant a sensor. No doubt. Beleza. Sei o que tá fazendo. Quer que eu faça as zonas de apagar lá? Como um sensor vai encontrar esse cara? Pode falar assim. Alright, so you're gonna want to take this here sensor and put it way up at the tippy top of the old Mars launchpad tower where it's nice and unobstructed. You're gonna want to make sure you've got a boost pack to help get yourself up there, else it's gonna be a tough climb. Mars gravity's on the da low outra side, vez eu but não ia ter not como that cumprir, low. eu não tinha It'll mochila. track down my Mark's chip signal, assuming he shows, and I'll call in my partner to take care of him. Clear out and come back to me as soon as you're done so you don't spook the quarry. Get it? Got it? Quero saber do painel de missão. Eu quero painel de missão, Careful velho. placing that sensor. I've only got the one. Mission boards? Yeah, you'll find one here in the Broken Spear. They're usually in Trackers Alliance posts bounty jobs on them, but you can find all sorts of freelance missions. Good way to make it. Hey, y'all better not be taking all the fun jobs yourself, you hear? I'm almost done with this assignment, so you better leave. Ela falou que fica Mission onde? board? Trackers Alliance posts bounty jobs on them, but you can. Hey, Ah, Deus, y'all eu better pulei not o be trem de taking. novo. É na primeira aqui que eu... Yeah, Tem you'll um find aqui one no here in the Broken Lança Spear. Quebrada. They're usually in spaceport bars like that. Bares de espaço. Trackers Alliance posts. Hey, y'all Lança better not be quebrada. Onde é que é esse lança Hope quebrada? I never have to kill you. Onde é que é esse? Horas sem incidente, 67. É aqui, né? Lança quebrada é aqui. É porque tá em inglês, eu tô procurando tá em português. Só tem essa, entrega pacotes de cartas para montar a aluna. Cinco dias? Tem 5 dias para fazer essa missão? Tempo restante, 4 dias. Ah! Vou fazer essa aqui para o sensor. E aí eu vou fazer essa entrega que tem 5 dias para fazer.
Watch out for the robots. They're surprising. Plataforma de lançamento de... Ai, ai. Opa, quase. O que nós temos aqui dentro? Nada, só vandalismo e vadiagem aqui. Lugar abandonado. Tem uma paradinha aqui. Olha lá, lasqueira, o trem tá caindo, né? Bandeja de papéis.
coisa ali embaixo, um copo.
Captain, it is pleasant. Hi. Please disregard. I attempted. I have no objections. Que doideira, velho, esse jogo. Careful near the railings on the upper level. You're doing me a solid. Good. I'm already getting readings from it. Nothing yet, but when he shows, we'll get him. Here's your pay. Think of it as your cut of the bounty for your assistance. Beleza. Eu, antes desse encontro o rei, eu vou fazer essa missão, entrega o pacote. Ela tem tempo. Lógico, não poderia ser agora, essa porta tá piscando, né? Cadê Sarah? Sarah saiu da nave também, embora. Decolar. E aí vou entregar aquele pacote. Depois que eu entregar o pacote, continua a outra missão. Só espero que saia no espaço aqui e não tenha mais coisa, né? Sempre tem uma surpresa. Apogee kick complete. Orbit steady. Então, ficando por aqui.